بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Sing soal, كم يجوز معمولها في معمولها من الأوجه. Berapokoh harus iyo berapo, في معمولها, pado makmulnyo, makmul bagi sifat musyabbah. Apo tu? من الأوجه, daripado berapo sakni tu. كم tu, bayan pado كم tu lah. من الأوجه, daripado wajah-wajah i'rab dio. Nah, makmul bagi sifat musyabbah tu, dio buleh baco berapo wajah? Nah, jim jawab, ثلاثة أوجه. هي أوجه. هي bermulo iyo wajah-wajah bagi i'rab, bagi makmul bagi sifat musyabbah ni. ثلاثة أوجه, ialah tigo wajah. Mano tigo wajah tu? رفعه, dirafak akan dio, akan معمولها buleh. Rafak akan dio, akan معمولها. Nah, rafak tu على الفاعلية, yakni على كونه فاعلا. على الفاعلية, yakni على كونه فاعلا. Di atas keadaannyo معمولها tu فاعلا, i'rab jadi fa'il bagi sifat musyabbah. Mano misal nahu? جاء الحسن. جاء الحسن. حسن tu panggil sifat musyabbah. وجه tu panggil makmul dio. Makno sesuatu yang diamal oleh Hasan. Hasan tu ore panggil amil, yang beramal, وجه tu panggil makmul bagi الحسن. Nah, mako ore panggil baco rafak, rafak atau jadi fa'il bagi Hasan. Yang elok oleh mukonyo. جاء الحسن, terdatanglah oleh seorang lah. Yang elok oleh mukonyo, muko bagi seorang. Rujuk kepado mausuf bagi Hasan, yang tu keno kepado seorang. Terdatanglah oleh seorang, ha, tu. Seorang mano? Yang, ha, tu yang tu sifat. Sifat musyabbah. Ha, yang menyerupai dengan, nah, dengan isim fa'il. الحسن yang eloklah oleh mukonyo, muko bagi yang, bagi seorang tu. Mako baco وجه jadi fa'il bagi حسن. So, ونصبه, ونصبه atas pado رفعه. Yang keduo, wajah yang keduo ialah nasabnyo, nasab bagi معمولها. Wajah nasab buleh, tapi nasab sini yo, bahaso nasab dio buleh duo. Satu nasab atas jale tasybih bil maf'ul. Yang keduo nasab tu atas jale tamyiz. Kalu nasab tu keno tengok. Kadang-kadang nasab atas jale tasybih dengan maf'ul. Kadang-kadang nasab atas jale tamyiz. Lepah tu nok tahu mano yo ado tepak bezo dio. Nasabnyo, nasab bagi معمولها, nasab على التشبيه بالمفعول به. Di atas tasybih menyerupai makmul sakni. Menyerupai, yakni menyerupai kan akan menyerupai, yakni menyerupainyo معمولها. Hok nasab tu. Adapun rujuk pado mansub deh. Tasybihnya mansub. Ha, tu. Makmulnya yang nasab tu, dia menyerupai بالمفعول به, dengan maf'ul bih. Ha, geno ore menyerupai? Kalu tak i'rab jadi maf'ul bih. Kalu kito i'rab jadi maf'ul bih, selalu tok leh ke? Tok leh. Kerano apo? Kerano sifat musyabbah, yo tak ado maf'ul. Nah, kerano dio dibuat, dio ditepo daripado fi'il bino lazim, dio tak ado maf'ul. Kalu ado nasab tu panggil suatu yang menyerupai dengan maf'ul. Kerano dio tak leh ado maf'ul. Kerano dio mari daripado fi'il bino lazim. وعلى التشبيه بالمفعول به. Bilo tu nasab atas jale tasybih بالمفعول به? إن كان معرفة. Jiko adolah io معمولها معرفة. Kalu makrifah ka, i'rab jadi tasybih bil maf'ul. Mano misal nahu, جاء الحسن وجه الأب. Datanglah oleh seorang yang elok io akan muko bapo. Gitu. Deh. Seorang yang elok ia, ia seorang tu. Wajhal abi, akan muko bapo. Ha, tu. Wajha ni i'rab jadi apo? I'rab maf'ul tok leh. Ore panggil tasybih bil maf'ul. Wa alat tamyizi, atau pado alat tasybih. Yakni nasbuhu alat tamyizi. Buleh jugo dinasabkan akan dio, akan ma'muluha alat tamyizi, di atah tamyiz. Nah, atah jale jadi tamyiz. Bilo kato nasab atah jale tamyiz, kerano nasab hukum maf'ul, semuo rupo maf'ul, maf'ul hukum nasab. Yang serupo denge maf'ul nasab lah. Pang nasab atah jale tamyiz, tamyiz nasab lah. Sebab tu yo, bilo i'rab jadi tamyiz, yo keno nasab. Nasab atah jale tamyiz. Bilo in kana nakiratan, jiko adolah io ma'muluha nakiratan, nakirah. Hok tadi io idafah wajhal abi. Wajha tu makrifah. Kerano idafah pado al-abi, makrifah mano al-abi tu io makrifah denge ado alif lam. In kana nakiratan, jiko adolah io ma'muluha tu nakiratan. Nahwu misal antal hasanu wajhan. Wajhan nakirah. Nah, wajhan tu ore panggil nakirah. Anta, bermula engkau. Al-hasanu, yang eloklah oleh engkau. Nah, wajhan nasboh muko. Gitu. Wa jarruhu alal idafati, dan jarnyo jar atah pado raf'uhu. Ini wajah yang tigo, ya tigo semuo. Satu raf'uhu wa nasbuhu, ini wa jarruhu, dan jarnyo, jar bagi ma'muluha. Jarnyo, jar bagi ma'muluha. Ma'mul bagi sifat musyabbah, ya buleh jar. Tapi jar sini alal idafati, jar atah jalan idafah. Malah misal nahwu, nah, ore panggil idafah sini dah. Nahwu antal hasanul wajhi. Tapi idafah sini dia kata idafah kepada mansub. Seolah idafah masdar kepada mansub dia. Ha, bukan rafa' ke panggil idafah kepada marfu' dah. Idafah kepada mansub dia. Yakni anta, bermula engkau. Al-hasanu, yang eloklah oleh engkau. Nah, akan muka gitu. Ha, gitu. Ya idafah al-hasanu kepada wajhi tu, seolah-olah idafah sifat musyabbah kepada mansub dia. Ha, kepada mansub dia. Jadi ya. Nah. Nah, gini tak apa. Supo kalu ado alif lam kedua-dua tak apa. Al-hasanu al-wajhi. Kedua, ya gini. Ya ado tak boleh nanti tengok ya setengah dah. Antal hasanul wajhi. Hok ni tak apa, samo-samo ado alif lam tak apa. Idafah wasah kepada ma'mul dia, maka mudhaf tu. Ha, di wasah tu ado alif lam tu tak apa. Illa, melainkan, tadi kata jarruhu boleh. Melainkan nok jar tak boleh. Ha, istisna pada jarruhu tu. Nok jar tak boleh. Illa annal jarra, melainkan bahawa jar tu. Baca jar dengan idafah tak boleh. Yamtani'u, tertegahlah ia jar. Bila tertegah tak boleh jar. Makna asal dia jar tu boleh, melainkan ia ada satu masalah tak boleh. Ia ada juga masalah tak boleh jar tu. Bukan jar boleh semata-mata dak. Hok lain rafa' tak apa, nasab tak apa, tak ada kait. Tapi orang panggil jar ni, ia ada setengah-setengah tempat ia nak jar tak boleh. Malah mana? Annal jarra yamtani'u. Bahawa jar tu tertegahlah ia jar. Bila kata tertegah, in kanatis sifatu bi al. Wa ma'muluha khaliyan min al. Wa min idafati lil makruni bi al. Jika adalah sifat musyabbah tu bi al, sifat musyabbah ada alif lam. Sebab al-hasan, alif bawah ada dah. Al-hasan, alif lam dah. Lepas tu wa ma'muluha. Wa ma'muluha ni atas pada sifat tu. In kanat ma'muluha. Jika adalah ma'mulnya, ma'mul bagi sifat, khaliyan min al, sunyilah ia daripada alif lam. Mana tengok di bawah yang misal. Ra'aitu, antal hasanul wajhin. Tak boleh betul. Bermula engkau, mana yang elok engkau. Nah, yang elok akan muka. Ha, dia gitu. Yang elok, yang ni elok engkau akan muka. Gitu. Ha, idafah hasan kepada mansub dia. Maka di sini tak boleh, kerana apa? Maka di hasan dia ada alif lam. Di sifat dia ada alif lam. Di ma'mul tak ada alif lam. Ni tak boleh. Kalulah kita tahu main masalah ni. Kalu ada alif lam kedua-dua tak apa. Al-hasanul wajhi boleh. Adapun al-wajhi tak ado leh-leh. Nah, dio hasan tak ado leh-leh. Hasanul wajhi buleh. Selagi mano tak ado leh-leh duo-duo. Hasanu wajhin buleh. Hok tak leh yo tigo, yo pak masalah. Hok tak leh so, hok buleh tigo. Tak ado leh-leh duo-duo, tak apo. Hasanu wajhin buleh. Kalu lah kito buleh lah, buleh. Tapi keno tarkib alih, tengok tarkib alih pulo. Yang tu pah tu al-hasanul wajhi, ado leh-leh duo-duo tak apo. Adapun ado alih, tak ado alih leh pertamo, yang keduo ado alih leh. Hasanul wajhi buleh. Tapi hok tak lehnyo al-hasanu. Betul al-hasanu ado alih leh, wajhin tu tak ado alih leh tu tak leh. Anta al-hasanul wajhi tak leh. Kerano ore panggil tak leh ni sifat ado alih leh, hasanu. Ore panggil ma'mul dio sunyi daripado alih leh, jadi wajhin tak leh. Ha, tak leh pado ni. Nok baco wajhin tak leh. Al-hasanu wajhan tak apo. Ha, kito wak atah jale tamyiz. Supayo leh tahe no tak apo. Anta al-hasanu wajhan tak apo. Ado nok baco wajhin tak buleh. Ha, doh. So lagi, tengok ni. Doh so. Wa minal idafati. Wa minal idafati ataf pado minal. Dan ma'mulnyo sunyi daripado idafah. Idafah bagi maqrun bi al. Bagi lafaz yang disertai dengan alif leh. Hok ni yo tak ado misal ni. Tengok misal dulu. Yang ni, jaa al-hasanu. Pah tu wajhil abi. Kalu hok leh tambah bagi duo doh. Jaa al-hasanu wajhal abi tak apo. Baco wajhal abi. Bang al-hasan tu. Kalu kito nok baco idafah, al-hasanu wajhil abi tak leh. Al-hasanu ado alih leh. Pah tu ma'mul dio tu, nah, tak ado alih leh. Tapi idafah kepado ado alih leh. Al-wajh abi tu. Ha, doh. Pah tu yo baco jar tak leh. Kalu baco nasab tak apo. Al-hasanu wajhal abi tak apo. Tapi nok kato ja'al hasanu wajhil abi tak leh. Tertegoh baco jar. Tapi baco nasab tak apo. Ha, ambik hok tu mai tok sini. Ha, misal bagi sunyi ma'muluha, ma'mulnyo sunyi daripado idafah. Nah, sunyi daripado alih leh. Dan sunyi daripado idafah bagi alih leh. Bagi lafaz yang ore panggil, yang disertai dengan alih leh. Sunyi, yo sunyi daripado alih leh. Doh, doh. Makno ma'mul yo sunyi daripado idafah. Ha, sunyi daripado idafah. Ha. Sunyi. Nah, yo tu. Al-Hasan ado alih leh deh. Pah tu ma'mul dio tu sunyi daripado idafah. Ha, dio. Kalu idafah tak apo nu. Padahal al-hasanu wajhil abi tak apo. Ma'mul sunyi daripado alih leh. Ha, so, nah, wajhin. Jadi kito tak leh. Dan ma'mul dio sunyi daripado idafah. Ha, doh. Supo tadi yo sunyi duo dio. Anta al-hasanul wajhi. Mako wajhin, wajhin tu. Dio wajhin dio misal doh. Anta al-hasanu wajhin. Mako lafaz wajhin ni sunyi daripado alih leh. Yang keduo sunyi daripado idafah kepado lafaz ado alih leh. Kalu ado alih leh tak apo. Neh, kito nok supo dulu. Ja'al hasanu wajhil abi tak apo. Ha, gitu. Kerano dio tak sunyi daripado idafah kepado lafaz ado alih leh. Wajhi tak ado alih leh, tapi idafah kepado al-abi hok ado alih leh tak apo. Adapun kalu sunyi, yo misal duo-duo doh tu. Anta al-hasanul wajhin. Wajhin ni sunyi daripado alih leh, tak soh. Pah tu wajhin ni sunyi daripado idafah kepado lafaz ado alih leh. Makno yo tak ado idafah kepado lafaz yang ado alih leh. Nampak dok? Sebab tu yo tak leh. Yo misal so ni, satu misal ni melengkapi duo doh. Satu, ore panggil al-hasan ado alih leh. Wajhin ma'mul dio tu sunyi daripado alih leh, tak ado alih leh. Kalu ado alih leh tak apo. Al-hasanul wajhi tak apo. Pah dio tu sunyi daripado idafah bagi lafaz yang disertai dengan alih leh. Supo dulu ja'a hasanu wajhil abi. Tak apo tu. Kerano wajhi tu idafah pado al-abi, yang al-abi tu disertai dengan alih leh. Tu. Tapi, ja'a anta al-hasanu wajhin. Tak soh. Kenapo? Lafaz wajhin sunyi daripado alif lam. Lafaz wajhin sunyi daripado idafah bagi lafaz yang disertai dengan alif lam. Habih doh. Sin soal, mal farqu bainaha wa baina ismil fa'ili. Kito togok nok zikir deh. Togok nok zikir, baco kitab. Wak gapo tak apo. Tapi maso tu, maso kito gerok di dale ibadat. Ha, gitu. Ibadat kito tu, dale dakwah ko, dale taklim taklum ko, dale ibadat ko, di dale khidmat ko, tak apo. Wi duk di dale keredo Allah Taala. Duk mano tak apo. Dah. Sin soal, mal farqu bainaha wa baina ismil fa'ili. Ha, dah. Sin soal, mal farqu, apo faraq? Bainaha, di antaronyo, di antaro sifatil musyabbahati, wa baina ismil fa'ili, dan di antaro isim fa'il. Apo bezo? Dah dio. Samo-samo wasaf belako. Nah, apo bezo di antaro isim fa'il? Yo supo ke? Sifat musyabbah. Sifat yang diserupo dengan isim fa'il. Lepah tu yo supo. Lepah tu dio supo-supo habih. Yo tak ado bezo lah. Ha, gitu. Lepah tu yo ado bezo. Kalu tak ado bezo, bang satu bendo tu lo. Nah, ha, dah. Jadi satu bendo tu lo. Jadi tak ado namo lain-lain dah lah. Kalu isim fa'il, isim fa'il, gitu. Kalu sifat musyabbah, sifat musyabbah, gitu. Tapi bendo lain-lain, yo ado tepak bezo. Tepak bezo mano? Di antaro sifat musyabbah dengan isim fa'il. Sin soal, mal farqu bainaha wa baina ismil fa'ili. Jim jawab, al farqu bainahuma. Bermulo faraq. Oh, deh. Deh, doh, nak wi be. Al farqu, jim jawab tu al farqu bainahuma. Bahawaso bermulo faraq di antaro duo. Di antaro sifat musyabbah ngan isim fa'il tu. Nah, yo ado faraq sani min jihatil lafzi. Ado bezo daripado jihat lafaz pun ado. Wa min jihatil amali, daripado jihat amal pun ado. Wa min jihatil makna, daripado jihat makno pun ado. Napo dah? Yo ado. Ado belako. Jihat faraq ado belako. Jihat lafaz, wazan dio. Nah, wazan lain-lain. Wa min jihatil amal, dan amal lain-lain. Wa min jihatil makna, lepah tu makno pun lain-lain. Yo ado faraq dio. Faraq di antaro di tigo, ore panggil tigo jihat. Jihatil lafzi ado faraq ado. Nah, buke yo supo habih. Walaupun sifat yang diserupai dengan isim fa'il. Tapi buke yo supo habih. Lepah tu yo ado faraq. Lepah tu faraq tu yo ado tigo. Faraq di segi lafaz, faraq di segi amal, faraq di segi makna. Sin soal, mal farqu min jihatil lafzi. Apo faraq daripado jihat lafaz? Ha, dah. Lafaz sifat musyabbah lah no. Ha, ore panggil lafaz isim fa'il lah no. Jim jawab, ha, dio kato nah. Jim jawab, anna ismal fa'ili minas sulasiyyi ala wazni fa'ilin daiman. Bahawaso isim fa'il. Tapi daripado sulasi mujarrad lah. Daripado sulasi mujarrad, adolah khabar bagi anna. Ala, datanglah io. Ala wazni fa'ilin daiman. Di atah wazan fa'ilin. Sokmo-sokmo. Deh. Ha, di atah wazan fa'ilin. Sokmo-sokmo. Sokmo-sokmo io date fa'ilin, isim fa'il, mudoh io nok tahu. Isim fa'il io date atah wazan fa'ilin. Ha, tu kalu hok sulasi mujarrad. Neh. Wa huwa, bermulo io, io isim fa'il ni. Ammun, umum. Fil muta'addi, pado fi'il muta'addi, wal lazimi, dan pado fi'il lazim. Tak kiro. Mako io buleh wak belako isim fa'il, seperti kito tahu, qama Zaidun. Atau qama, qama ni panggil fi'il lazim. Buleh jugo kito nok wak isim fa'il al-qaimu. Buleh. Fi'il muta'addi, pado daraba Zaidun Amran. Ha, muta'addi ado maf'ul lah. Mako kito buleh kato ad-daribu. Ha, buleh. Kito buleh wak. Samo ado fi'il lazim, fi'il muta'addi, mako buleh kito dibuatkan, nah, isim fa'il buleh. Ya amun fil muta'addi wal lazim. Was sifatul musyabbahatu, was sifatal musyabbahata, atau pado ismal fa'ila tu masuk wa an. Anna sifata musyabbahata, bahawaso sifat musyabbahah tu, ala, yakni jariyan. Ha, dah. Datanglah ia, apo baco ni dah? Jariyan, itu jariyatan ataupun kainatan. Adolah ia sifat musyabbahah tu di atah wazan yang banyok, ia buke so. Ha, dah. Yo ado banyok jugo dale bab-bab dio lah. Nah, yo ado sifat musyabbah ado berapo. Yo waze-waze dio. Lepah tu mano tu? Keno tengok lah. Keno tengok pado waze dio. Kitab gapo tok royak. Lagi nu tok royak, tok ingat. Gitu. Hok buleh royak, royak. Hok buleh royak pun tahu, hok tok leh royak pun royak, royak tok ingat. Itulah, sore ni, oh, lah ni yo payoh, nok wi cukup tu payoh. Apo ore hok Tuhe wi kelebih. Kecek pun pana, ingat pun ingat, gitu eh. Rajin pun rajin, ha tu jadi belah. Jadi satu ore cukup eh. Kecek pun sedap, ingat pun mudoh ingat, ha tu cerdik, oh payoh, payoh. Sore nok cukup seko ni jadi payoh. Jadi yo. Alah. Ado mai hok seberang tu. Dan lain-lain ko anok-anok pun, oi. Ore lain tok keno belako, dio sajo nyo keno. Ado mai sungguh. Ado. والصفة المشبهة على أوزان كثيرة. Habih. Yo waze yo banyok sifat musyabbah. ولا تأتي, dan tiado date lah yo, tiado date lah yo sifat musyabbah إلا من لازم, melainke daripado fi'il lazim yo. Yo ni, ni so yo. Ni, sifat musyabbah yo umum betul mutaaddi lazim. Adapun sifat masdar yo khas kepado lazim. Adapun isim fa'il yo khas betul waze fa'il. Adapun sifat musyabbah yo banyok waze, yo tok tentu. Ha, gitu. Sini soal ما الفرق بين, ha, ni satu gapo? Satu farak, apo panggil farak di segi lafaz. Kodah ni jadilah deh. Kito aluh. Ha, kodah yo sebut dale kitab sudahlah. Sini soal ما الفرق من جهة العمل, apolah farak daripado jihah amal? Apo farak? Yakni farak di sini, farak di sisi farak بينهما lah. Apolah farak di antaro keduo-duo sifat musyabbah denge isim fa'il? من جهة العمل, daripado jihah amal pulo. Amal yo tok serupo, amal-amal. Mako isim fa'il pun beramal, sifat musyabbah pun beramal. Mako beramal yo tok serupo lah mano? Jim jawab, الفرق بينهما من جهة العمل. Bermufarak di antaro duo-duo sifat musyabbah denge isim fa'il من جهة العمل, daripado jihah amal. Belah mano? أن معمول الصفة المشبهة. Puso ma'mul, bendo yang diamal oleh isim fa'il tu lah, oleh sifat musyabbah tu lah. أن معمول الصفة المشبهة. Sifat musyabbah panggil amil. Bendo keno amal serupo قام زيد ni. قام fi'il. قام beramal, yo ado beramal berupo fa'il. زيد, bendo yang keno diamalkan. Jadi yo beramal berupo fa'il. Fa'il dio keno rafa'. Mako rafa'-rafa' زيد tu kerano disuruh, diamal. Disuruh oleh قام tu, gitu. Ore panggil قام amil, زيد panggil ma'mul. Bendo yang dikeno amal oleh قام. Mu rafa', rafa'. Rafa', ado. Ado, ado. قام ni yang mengamalkan. Nah, tu. Hok nu tu keno diamalkan. Panggil ma'mul. Iaitu أن معمول الصفة المشبهة. Puso ma'mul sifat musyabbah. Dio ingat ke budok gitu, tapi ya Allah. Itulah budok-budok. Alah. Gitu budok. Yo tok leh wak gapo. Baco, baco sudoh. Yo nok harap payoh lah ni, payoh. Ni, nok harap payoh. Agak-agak kato nok wak, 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 nok buleh lah. Yo nok bereti-bereti coh. Yo nok wak doh. Ha, yo nok bereti-bereti coh. Sebab tu, hau. Lah no, hau. Nah, nyo royak dekat yo nok bereti, nyo royak tu. Beribu alase. Ambo tok leh gini, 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 gini. Ambo keno bereti doh, ha, gitu. Alase dio nok gi kak. Nah, kito royak yo tok. Oh, tok itu doh. Ha, kato nok royak depe tu doh, doh. Lah ni royak depe apo? Royak terus tu. Royak ke talipon, royak gapo. Ha, ni mano? Lepah tu ngaji nok doa lah ni tok leh. Nok doa balah ni. Nok doa bendo mudoh-mudoh. Nok doa alah ni tok leh, lepah tu nok ko mano lagi? Kerano panggil sifat doa takdok. Maksud mano doa, doa gapo, doa ke nafsu. Ha, tu buke kato, tapi kito tahu kito royak. Bilo doa kato nafsu, nafsu suruh buti, buti. Ore kecek gapo tok reti doh. Kato, ai, soba, kato, tok leh doh. Nah, ambo gitu. Mako keno denga dio. Buke dio keno denga kito, dok, keno denga dio. Ha, mako alah tu. Baco kitab budok ke, galah anu. Ha, doh. Ore panggil jange. Ore panggil anu. Aku nok wak wi buleh, tok leh. Tok leh wak lah tu. Wak lah anu. 100 ado sore. 100 ore ado sore. Lepah tu nok sapa kedok kito ado sore tu. Kade tu, kijo kito baco. Demo nok duk, duk, demo nok gi, gi. Kalu takdok kato apo, tok leh kato apo. Tok panggil dio mari. Pah demo nok gi pun nok gi tok leh. Ha, gitu kan. Sampai baco Kursi gitu kan. Baco, ore baco biaso ore lah dah. Ha, yo tok leh หวัง, yo ผิดหวัง. Yo tok leh apo namo? Yo tok leh หวัง. Ha, yo jadi ผิดหวัง lalu doh. Mano tu demo tok denga, tok denga. Tok denga kito nok wak demo, wak dio nok wak demo. Tapi, ha, tapi keno ado alase demo, keno pakai. Mano babo kito gini, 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 gini. Ha, tak apo. Oh yo gitu sudoh. Ha, tak apo. Tok keno kecek banyok. Kecek banyok pun yo tok denga kito. Gitu. Jadi mano denge kalu kito หวัง, kito harak ni, nanti hari, nanti hari nok temu ความผิดหวัง. Sebab tu keno baco gitu, baco denge takdok harak-harak apo gapo. Jadi yo. Keno wak tok leh. Sebab tu bangso kito kijo kito sudoh. Je mato. Je mato. Supo gak kito baco dale Facebook. Kito baco Facebook je mato. Tengok kitab baco. Apo doh? Tengok, ado weh. Tengok lah, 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 gai. Lagi. Dak apo. Sapo nok masuk, masuk. Sapo nok gi, gi, dak apo. Jadi yo. Tapi yo gini, ore nok dio, yo tok keno kecek banyok ore nok. Apo doh? Tapi ore tose, ore tose ni kecek banyok pun yo tose. Gitu. Sebab tu kito doh, mano tok lepah pado makhluk ni kito doh. Kito nok baco sajo. Ha, doh. Tose nok kato apo doh. Demo nok duk, demo nok gi, gi. Dio. Kito nok kontrol tok leh. Kito nok wak tok leh. Halo besa pun supo yo. Apo doh? Halo besa supo yo. Nah, hok besa kade doh. Kade hok besa, hok besa. Hok besa alase banyok yo pandai, yo cedik. Lagi ko anu. Jadi yo. Dio panggil, baco mulut jadi gerok, kato mato, kato telingo deh. Keno gitu. Jadi agak lemoh sokmo. Baco kitab lemoh sokmo. Tapi ado ke keno itu, keno royak deh. Keno royak lah nok sapo denga deh. Keno royak babo. Nah, belah lah kito sebut lah. Babo kito denga. Nah, lepah tu, mitok tulung babo baco teruh baco. Nah, ore lain tok denga, ambo denga. Ambo doh sikit-sikit doh situ, Allah, sega hati. Sega hati kalu lah tu. Ni denga senyap nusur. Nusur. Aduh, nusur denga. Allah, takut ore tahu. Tak. Mano tahu kalu lah, kalu lah takdok buleh wak Face lain lah. Wak jadi ore tok kena. Kalu Face ore kena tu, ke bunuh jiho. Wak Face tok kena. Mari, babo. Ha, gitu, baco lah lah. Baco deh. Ha, kito sore kito nok denga. Ha, tu kito denga betul, dari mo nok denga tu. Oh, mari. Tak apo, ha, ado, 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 ado. Deh. Kito dok denga babo. Ha, tu alhamdulillah. Walaupun sore. Ha, kalu mari lah tu kau tengok tulih balah tu, tulih. Atau ko kuat mari kau. Neh, tu saro wak dapek lah, kito ore tahu. Aduh. Kito pun tak ado nok kena mano. Oh ya, ado sebagai panggil pong-pong kat sikit. Ado hati sikit. Ado กำลังใจ panggil. Ha, buke kato, aku dok baco ni, ado dok ni, ore dengar ni. Ha, neh. Tak apo, ha. Wi malaikat dengar, malaikat tulih. Gitu ke. Nah, malaikat dengar, malaikat tulih pahalo. Ha, tulih dah. Sayo sore babo. Ha, dok dengar babo. Ha, gitu. Dok mano tu? Oh, sayo tu. Kade-kade mari lek Mojo dah. Sayo babo daripado Mojo. Gitu. Dok dengar babo, alhamdulillah. Oh, segau lek Mojo nu sapa dengar. Dah. Dah, sungguh, sungguh. Ha, dah. Maso mano demo luwe kah? Royak lah sepatah. Ambo dengar. Gitu. Alah. Sini soal mal farqu min jihatil amali habih, eh. Allah. Al farqu bainahuma, jawab. Al farqu bainahuma min jihatil amali. Ha, kini demo mari. Mari, ado demo mari. Ha, dah. Ado demo mari, mari. Ya, ado ambo dengar. Ha, yo mari. Pasal nok kena, nok mari ziaroh lagi. Kini ado demo mari. Ha, mari ziaroh. Ha, dio kato dengar mito izin, misalnyo deh. Kito tak keno mito izin. Baco ni untuk kato tu, untuk samo-samo kito, untuk muzakaroh, eh. Ha, dah. Tak ambo bising reka-reka mengajar, kito tak pandai. Dio kecek panje, eh. Jawab, al-farqu bainahuma min jihatil amali. Dan berfaraq di antaro keduo-duo daripado isim fa'il dan sifat musyabbah. Faraq tu min jihatil amali, daripado jihat amal pulo. Dio kato ni, anna ma'mula sifatil musyabbahati. Maksud ma'mul sifat musyabbah ni, la yataqaddamu alaiha. Tiado buleh terdulu lah iyo ma'mul sifat musyabbah di atasnyo, di atas sifat musyabbah tu leh. Ha, geno-geno keno dale belake ma'mul dio. Samo ado marfu' ke, samo ado mansub ke, samo ado majrur, tak kiro. Keno dale belake semato-mato. Tak leh nok dulu. Wala yakunu illa sababiyan. Dan tiado ado lah iyo ma'mul bagi sifat musyabbah. Illa sababiyan, melainke sababi. Apo sababi? Apo sababi? Tak reti pulo. Bagi ni, wa huwa. Ha, wa huwa mattasala bihi dhamirul mausufi. Mattasala bihi dhamirul mausufi. Ore panggil barang. Barang mano tak isim lah. Ittasala bihi, yang berhubung dengan dio, dengan ma. Oleh dhamirul mausufi. Oleh dhamir yang rujuk kelik kepado mausuf dio. Kito tahu wajhuhu, rujuk pado mausuf bagi Al-Hasan. Ja Al-Hasanu wajhuhu, hu tu. Wajhu, wajhu tu panggil sababi. Dengar supo mutu masuk. Nah. Wasmal fa'ili, ataf pado ma'mul sifati. Yakni anna ismal fa'ili. Ha, dah. Dan bahaso ataf pado ma'mula tu, bahaso isim fa'il. Yajuzu an yataqaddama alaihi ma'muluhu. Harus bahaso terdulu di atasnyo, di atas isim fa'il, oleh ma'mulnyo, ma'mul bagi isim fa'il. Ha, dah. Kalu fa'il tak boleh, ha. Kito dah lah, nah. Kalu maf'ul dio tu tak apo. Sisa mal farqu min jihatil ma'na, ado soal lagi. Mal farqu min jihatil ma'na, apolah faraq daripado jihat makno pulo? Ha, dah. Dio jawab al farqu min jihatil ma'na. Bermufaraq daripado jihat makno. Dan bermufaraq daripado jihat makno, bermufaraq, yakni bainahuma. Di antaro keduo-duo sifat musyabbah dengan Isim fa'il. Tapi faraza ni min jihatil makna, daripado jihak makno. Anna sifatal musyabbahata. Bahaso sifat musyabbahah ni tadullu ala subuti. Menunjuklah ia sifat musyabbahah di atas subut, di atas tetap. Di atas tetap. Supo dulu lah, tetap lah, nak tetap. Buke sokmo doh. Makno tu, tetap tu. Belah mano tetap tu? Ha, tu. Menunjuklah ia di atas tetap. Belah mano tetap? Biqat'in nazari, taswir bagi tetap. Wa zalika subut tu musawwarun biqat'in nazari, ia taswir bagi tetap deh. Jange wak taswir pising kito. Pising tetap sokmo. Ha, deh, sokmo. Mano tak, deh. Kito higit ikut si. Tetap supo jangok-jangok sokmo. Sokmo mano? Ha, deh. Kade-kade yo buleh pulo. Yo kiro gini nak tetap sini. Biqat'in nazari, ha, tu taswir dio. Belah nak tetap biqat'in nazari anil hudusi. Dengan putuh tilik daripado ketadengi. Mari bilo, nak hile bilo tu dok lah. Kito dak tilik. Tilik kepado subut. Tilik kepado dio dengan putuh tilik daripado hudus. Tilik teko hadir deh. Lah, jangoknyo demo. Nah, kito tengok sekare, lepah tu jangok bilo? Mari jangok bilo? Dulu huduh. Teko halo-halo huduh. Lah ni jangok. Ha, gitu. Lepah tu jangok-jangok tu, lepah tu nak jangok suk mano dah. Supo ado ad-daribu. Kito ado sila kato, ha, ado perbuate pukul di sini. Nah, dululah, dululah. Ni tu lah ore pukul. Nah, pukul bilo? Yo ado maso ke? Yo ado maso tahun lepah. Ha, yo ado maso lagi akan datang. Ha, tu. Lepah tu yo ado setahun lepah. Sekare ni tak ado doh pukul. Tapi kito tilik ado kedatange pukul daripado Zaid dulu. Pasal ni tak ado doh. Ha, dah. Kito sila kepado kedatange. Ha, dah. Sebab tu ore panggil pukullah ia kemarin. Maka kito tilik kepado ado perbuate pukul yang berlaku pado Zaid. Gitu. Adapun subut ni, kito tak ado tilik kepado berlaku bilo, nah, ore panggil nak habih bilo. Tapi kito tilik belah mano? Sekare ni, oh, jangok. Ha, gitu. Lepah tu jangok bilo, kito tak ado sila situ. Kito ado sekare dio jangok. Sifat jangok ado sekare. Makno tu gini, sifat musyabbah menunjuk di atas mereka yang ado satu sifat di dio, lepah tu tak ado tilik mari bilo, nak habih bilo. Ha, gitu. Tu panggil subut. Ha, biqat'in nazari anil hudus, dengan putuh tilik daripado kedatange. Makno date bilo, hile bilo, dak. Yo tak sebut isim fa'il. Isim fa'il yang menunjuk di atas. Makno kito sila kepado, kito tilik kepado kedatange perbuate dio bagi satu bendo deh. Ha, deh. Ha, ni panggil menunjuk di atas bersifat satu bendo. Ha, deh. Di satu bendo. Ko dah tu ya. Jangoklah dio. Juruh dio. Gitu. Makno dah juruh dio. Kito juruh ni, kito tengok sekare ni kito tilik ado. Lah, yo juruh. Ha, lepah tu tak ado tilik, tak ado ita tu. Juruh bilo? Tak lamo. Ado ore juruh dio tak buat sepenaik lah. Buat worok nak pergi. Ha, tu. Tu jadi tu, tu jadi tu. Hati pening lebih pado air ketung lagi tu. Alah, pening jadi kah. Tengok ore lebih tak leh, tengok ore juruh tak leh. Nak pergi. Tu. Alah, buat nampak ore worok, buat worok. Ado. Gitu. Tak leh main dio. Tu satu penyakit, tak leh tengok ore worok. Tak leh tengok ore berjuruh. Nak pergi. Yo sila kepado maso pulo. Situ deh. Wa iza, habih kat tu. Wa iza qusida minhal hudusu wat tajaddudu. Dan apabila dikosad daripadanya, daripada sifat musyabbah, hudus wat tajaddudu, kedatange dan baru date. Ha, dah. Pasa dio sifat musyabbahah ni dio takdok, dio tok silah, tok kosakkan akan hudus wa tajaddud. Tapi bilo dikosak daripado sifat musyabbahah tu, nok wi ado sifat hudus wa tajaddud. Nah, kedatange doh baru date. Huwwilat, keno paling. Sifat musyabbahah tu keno paling. Kerano hudus tajaddud tu buke hantare dio. Bilo lah kito kosak daripado sifat musyabbahah tu, kito nok makno hudus tajaddud. Sedangkan sifat musyabbahah yo menunjuk di atas subut wal istimrar. Neh. Ha, doh. Mako yo caro nok wak lah, huwwilat ila ismil fa'ili. Nok jadi paling akan dio, akan sifat musyabbahah kepado isim fa'il. Tuka wazan tu keno wazan fa'ilun, keno wazan isim fa'il. Baru yo keno lu kerano sifat isim fa'il ni, yo menunjuk di atas, apo, yo menunjuk di atas apo? Hudus wa tajaddud, ha, gitu. Wa tadullu alal hudus, dan menunjuklah ia, ia sifat musyabbahah, hok kito paling wi jadi isim fa'il tu. Barulah ia menunjuk di atas hudus, yakni wa tajaddud. Wa iza urida minhu subut, apabila dikehendaki daripadanya, daripada isim fa'il. Isim fa'il. Tapi kito nok makno subut. Nah, kato wazan fa'ilun. Isim fa'il ni wazan fa'ilun. Tapi kito nok guno, kito kosak, kito kenokan akan makno subut. Sedangkan isim fa'il ni, yo makno hudus wa tajaddud. Tapi kito kosak daripado isim fa'il denge makno subut wal istimrar. Nah, jara majraha fil amali. Nescaya berlakulah ia isim fa'il pado tepat berlakunyo sifat musyabbahah. Berlaku tu fil amali, pado beramal. Lepah tu bila tahwilin, denge tiado paling, nah, denge tiado paling isim fa'il, yakni kepado wazan sifat musyabbahah doh, tok keno paling. Belano katahiril qalbi, seperti yang suci hati. Suci hati Allah, suci hati. Makno tu, dio ore hati suci. Makno tu kito ni, kito tu takdok tilik kepado bilo dan nok suruh bilo tu, dok. Kito tengok, loh budok ni cuci hati. Ore ni lah cuci hati. Napok dok? Cuci hati ni makno tu, nah, hadir, makno sekare tu yo hata bagi. Wa sabghuha min lazimin li hadirin. Hadir nu. Makno tu sekare ni, sekare ni. Sebab tu panggil, yo nok kato tu, suci hati tu kemare. Tok leh. Ha, suci kemare, makno tu, ha, kemare. Makno esok, tok leh. Kerano yo pakai makno hadir. Sebab tu al-qaim ni, al-qaim ana ad-darib atau qaim tu, kemare buleh. Ha, gitu. Tapi maso sifat musyabbahah tok leh, yo untuk makno maso hadir. Katahiril qalbi, yo makno nah. Nah, kito tengok ke sini sekare ni, loh, baik hati dio, suci hati dio. Nah, juruh dio doh gitu. Mako bang kito tengok keadae makno putuh tilik daripado bilo dan nok habih bilo doh. Gitu. Kito tilik maso sekare doh. Tahiril qalbi, suci hati. Ha, tu isim fa'il. Mako tok keno pusing kato, oh, keno tahir isim fa'il. Lepah tu paling lah daripado isim fa'il kepado wazan sifat musyabbahah. Dok. Mako kito pakai isim fa'il tu lah, kito pakai makno sifat musyabbahah selalu. Wa mahmudil maqasidi. Ha, ni tok tahu ni. Oh, ni date kepado mahmud isim maf'ul ni. Nah, yo sengajo yo takdok sako mano denge isim maf'ul. Sifat musyabbahah denge isim fa'il. Tapi barangkalinyo mahmud ni, tadi yo kato, yo dok royak isim fa'il. Bo date isim maf'ul. Barangkali supo jugo isim maf'ul. Isim maf'ul ni nok suruh lah anu pulo ni. Ha, doh. Yo, kalu kito belago, tapi nok suruh payoh gak tu mahmud. Tok nok sebut seribu isim maf'ul. Bo tibo tubik mahmudil maqasidi. Yang dipujikan akan maqasid, yang dipujikan akan maksud. Nah, napok dok? Ha, jadi nok suruh payoh gak doh. Mahmudil maqasidi ni. Tapi kalu kito pakai makno, Allah, maksud dio come. Ha, maksud dio molek. Kito tengok budok ni, napok dok? Maksud dio jadi. Ha, doh. Kito tengok sekare, maksud dio jadi. Atau mahmudil maqasidi. Nah, jadi isim maf'ul, tapi maknonyo makno sifat musyabbahah. Ha, makno menunjuk di atas subut wal istimrar. Ha, tapi ore panggil sikit pun takdok sebut isim maf'ul. Tapi mai mano isim maf'ul? Wallahualam lah, tak tahu. Ha, gitu. Habih deh. Babu ismit tafdil. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.